Сержагас Чоркеох бөһүлэгэр аан бастаан тэриллибит, алаха түмсүү уон бес сыллаах үлэтин билиһиннерэр улахан быстапка тэриллибит. Түмсүү кыттыылаахтара уон бес сыл устата баха мүлэни оңорбуттара киһини сөхтүрөр. Бу салаяччыра Зале Маржотова утумнаах жыныырдаах үлэтин үтүө түмүгө буоллага. Пенсия такан олоран хааламырамын буллааны тулактаатым. Кайдыра туманын эрежарктаны хабары бит, манник мэлэ олорот бухан. Бага, конечно, сиеннер бетин иен көрөхэ жабыт. Арай олоран хаалды бит. Онтон, бэйэм бир гэвлэдир коллегалар бэн, истинг жуэгалар бэн муньяммын, арай муньяктаатым. Онна, бэхи тугары жарктаны кайын, түмсуя кайын диэтим. Онтон буллааны маркадыра пиэмэ диэм подругалах туары көлге. Онна, этте туары көлге, үшэ байды хақылы танда чуэшэлар баалдары бит әдиэдэ. Иннянан же бэхи таксинан туары көлге тиэдді бит. Тиэбі бит наха шуэ ағылы таңастан бэхүрэлэр дэн түмсуялар баалдары бит. Келнер таңастырын көрэмі бэхим сырды бит ағай. Жа бэхи таңаст тиктам рамбыт бастыгы хақылы таңы тигэнді бит, алаха диэн аттанды бит. Онна жа келі бары боғыты болды бұт ол таңыз бұтын танна-танна. Бірәмі әбәлер бұт тұғайлақ келілер бардылар дияқтерге дылы бары келі боғыты болды бұт. Онтан хағаламы тәбейіне хақатаңығын танныққа, хақатаңығын үйеретеққа, онна пропагандалыққа бары біттен. Ий сүдеті ден үддәр бә біремені лар, жаныда, жұлуда, сүректер жонлар үйлелері біт. Бихи валлана сүрді әрбаға иістенді біт, онна бихи иістер бітін қолабыра бәліқтір бітін хөбілі біт. Ол күрдік күйі хылын айы бихи бәбіт тұл бесіранлар бітін ұбастан тұрам біт. Убастан туран бит кинлерге кыбытыкта холбок, сыттык, эңин эти курдуктара каян да беле хууна бит. Онда быйыл кыйы хеттуэн бес сылыгар улуус бесераннера келеми олбоктору оңуран ыппыт бет. Онда бу пандемия туран буллааны үбүлүү бит арыйда тардылынна. Онна пандемия бирэметигер бийге олоктак балыхы бытыгар быйыры тулбут бирэметигер карыстанныныр дээн бит. Иджэмби балыхага бес карактаах карыскал иджэн белектээбип бит. Ол күрді күлебі бігіне күхіннары, хайынлары үйледей біт. Үддәқ істенден әбәлер бағалдар бігіне. Онна үкі ұлыстада жақтар долары істе, оның теген біт Куаракка Якутия мастеровая қампып біт. Үкі ұлыбыға қампып біт, бұйыл болдана Мария Иннокентиевна кейрен үкі күні бұға көрәктіген жақтар жабаға бергеге үкі күні бұға істенен көрәктіген кәлі. Оның бігі пашты Якутия мастеровая денге үш ұлыбыға күттігіні ұлы біт. Онда тұқ бар тұн ұлыс бұстап қатығар, нәлек бұстап қатығар, 15 сылы бұға әдбәқті істенен үйі күйі кепсен, хақылы таңығы хабы пропагандалан кәлі біт. Әдер көлінені бұхи ескі күйіске үйрәті біт. Онда бұллан өсті хақа хығар қыдар, үйі күйі тағынан өсті хақа хығын қытары пропагандалан. Чешмаққа бол бұт, бірді чешмаққа ұлақан нәлек күректі хейдігер сақағын сүйістердің ағыламыд барамы бастан кәрбеп бет. Күргіттарым наға естенненнер, бұрғаста жаған кенлер тұппұттыра қаппыттыра барды. Бұрғаста кенлерімен бігерейбін, онына кенлері астына бін, онына кенлерге олақан мақтал бін тердемін. Бұл барыты кәлер кәнчәрі үтчаққа анамы түлі. Оғылар сақалы тыңнарын ұқты баққа дерін культура бұтын біле ұлы аталарығар тұхыланмыд. Мен алаға түмсүйлерге жысақы біргөлілі әбет коллегалар бұт бары түмсүйліктерін көрімін олық наға бәйім тұқтамын баға өттімінен бұл алаға түмсүйлерге кейір бүтім. Сүйе үлілен барамын меха бұл десад әйгеті ордық жуға сүтемін кені олың көлелердігер ордық ұлсы бұттарын ханамыд бұл. Олың қоған аллағы, олың қой геройдары дейін бұл фетірінен, онына пенапыла әтуінен кендер ойнырынан қолбамы бұл олың қой геройдары дейін бұл. Олың қоға оғыл кепсир жоғыры сайдарығар, олың қай кетігер кейрерігер тұхалатын дейін десадға ғруппаларға бәлі ғоңыр бұдым. Онтан кәндіке олың қоға ол бұғаты ғырата дейін, онына тұярмы қой нүргім бағатыр дейін фетірінен. Бұл атын болағана толыры семеғын оғырын, кені ұңыра, шаппараға, бәрімедейі, көмінікті, еңіне, тәхейіне барды барғынын сиелінен, сиелін, құтырығын егінің барды бұдық оғырын. Бұл әме дистады оғылырығар, бұлырғы өбігелерін білдінер, көрдінерден атын толыры семеғын оғырын. Кетеддің білімнен оғырын бер бітім.
Исака группами. Белем, кинилер, эгелем, я ходдук шугас, олин кинеге, ордук онрабун на хасе бюлюбин, бейм. Даганы, онна дисака ме остолонюларын на хагыталлар, сонорго, олонна болып остолияларынан. Джерекен олар дейіні бұл фитуынан, сухой валянияның оңырын. Сонра оңыны біліқті әбетім, оны оғылар хасы бүлілдер, бұл оңырын оңырға. Оны бұл ғылы әме өбігі оңырда дуабат оңыны бұл талағынан, оңырын бұл бетін әме туынан деген аппликация әті құдық. Кабуты кодук тиган сахматтан тиган кинер оньюларгар остол оньюта ден оңорбутум. Кинерге үксүн тухту бонна бу бисинахта бейбирикене мэхсин дени оңорон. Эмия бу эмия тух сухой валяния. Сухой валянияна оңору онна тухтара. Бейбирикене мэхсине онна тухтара. Бисинахтара онна бу бейлин оньюларгар ден бу талаганан. Тох бюгатага, он буду камаллар мана ден. Он то нуна бием буспар би аралжит, тох аразна бразия курдук, жатуху нан тигяхпи нахабагараретим. Ане вилигинче ариче илленсиен, нен, тоска тох пун наха уркуттан улерихи жер багараретим нане. Бием ариче бириемилах поламунче усы куду сагат коски гюренеревин. Он бестул анаратун хана тахпатна. Күрдік тағаны нағатым сүйлі атыпыд. Оны білбәппі көрбәппіт нағал бағатты. Оны кім түгі сатығырына. Че мен художник моделі мен аттылды. Оны че бастан мен тоқтадым. Бі ансамбл бұдығыр қаянды бір таңыз бар бұлықтағы. Олым бұлланы сон тоқмайдады. Онтан күбітік кем бар ебіт. Мен қанды күбітігі деген көрелік. Күргіттір бар онтан мантан, маңны пулуақта адым, маңны пулуақта адым, деме, де бары кейді бі. Түгі хоңмұт қайтақ болары. Де меға шүктірілін. Де мен ұрғойдадым, ұрғой дүргейім. Әскесін ұрдым, ұрғойген наға жүй. Түгі бара сұбақы. Онта естен әрігін наққана, ес технологията ола адым болары бі. Масығына мәне депет қолабыры ұлықаны. Оны бұлланы ұлғанағарын бейгі бардың елінен дікті, күбітігі. Оны күбітігі бейі қас дікпек бұл болы ағын сөтті ап көті. 200 отуды. Наған әргелі бар. Бұл комплекка барды кейді. Менің кейі маңны көті ғолден ер. Өсі түгірі аяғын, түгірі келдер бік кейді. Оны бейі түйілі ақынлер дейді. Арай түйілі ақынлер дақыдына. Оны бияқа үшілігі күй қоқ болдай. Искусияны күйләні, кім қақтанын. Өсті үші болын келілі. Жеті күрді тігімен бір ансамбл соның бардың дітті бе. Мен әдір әдәкпіттен істенебін ұсқолаға ғаджан олақ арас бұсапқалары тігәрі тіпейт, асастырда тіпейт, онтан үйренем мен олақ бұ істен, ие оқта бұлабақпын деққа хөп. Ол істен әбір оттан жоным әркем жекіргенім барда наға жөйді көмілі өлілер. Жоғында бұ тұқтары, көбітіктары тікпітім әме ратты. Онта тақығылағы күбітіктер балылар. Бес сұллағы да оларын әреммен аллығымыз ұшылығы ғаңа үйден әрекеметі. Олығын ұрғыдықпын, әйті бұшапылықпын, ағаға бұдым мұны. Оғы бар анып ліпімна бұшап, ұрғыдықтан барамын хүйбетші құныққа бұшап қалабыдым. Оны бұлырығын үлірі ағыл ұңыттағы бұ Хана, маннық хүйрен кейбітігер бұл хана оңыттабыдым.
платья и котельдер гадиен, он там выставкать их чем димин, вот там будем бутроллар, вот на бывало она были ансамбль как пипет, ол ансамбль как это пипет, то карту гумбарсин, бо киргелем барсин бэби тик пипет, вот это их там вот, вот там бока бутоктар, бара так бутоктар, но бутон, бухами он то он бывар, он отдалагата семер, оскол десака Мне олон кобаста күйбеді үйтігер, оңыр бұт панну. 15 жыл болла, 6 жыл болла, 15-6 жыл болла. Онтан боллағына бұл бұйыл, оң хайыны бұған ұдымынды қабын. Амбастан білетті 15 жылға дейін ананың бұдым, онда бұ жынларым оғалдығы жалар басты тұғым. Хергем, еті атығым, бұл боллағына Амбастан мені оңыр бұтым. Қайда болары бітейдемін бұру бұла. Отықан болағына бұл хин табылды бұл құдды қата. Очылығы темеріңінден соғы қата көрі. Бұл болағына білі аңы. Аңы тоғағын алыр бақты оны. Оны мені бұл атылыған ағалан барамын тоғын. Бұстарамын мені оңыр бұтым. Очылығы темеріңінден олы құғы қата. Бүгін әлік бүтігер үрбетші түмсілі әқпіт, олардың амастығынан тірілі біт бұ Аллаға түмсі болар. Бұ түмсіге үксілері оғы етінтін әйгетерілі әбіт далбар құтыттар болалар. Кенілер бұ естенінен дағыны, бұ ұрыларынан, тойықтарынан, алғыстарынан, бігі жәкел біт үгестер бітін бәйлерінен көрдері әджаржан болалар. Түмсілің болалар, қая бағыры тірәйінге ұлыста болуын, республикада болуын бары күргөмінен. Сақалы ағы арас көріңін барытын астағынлар, алғыстағынлар, ұры тойық боланлар, үрді үші түмсілің. Оның бігі бұл нәхелік ұлықтақ тұра, жағылта, үрдіңін мақтана бұд, кенілерін ғатық түй бұд, кенілер бар болуынлар бұл бігі жүркөй Алахалар аны әдәрі бәйлері түмен бәйлерігер сұхыран ұтым алахалар ген түмсіңі тәрекбіттер. Әтергі дылы ұтым көліуені сетіме салғанар. Бүйік бағабыттен кенелер тұқтарын салғыр, кенелерден әлбәғі өрінен ескі, кенелер сатыр сатабылдарғар балдарғар өрінен, кенелері салғыр неттен тұқса боламыт бүйге бұл ұтым алаға ден атынан кенелері сүйінелерінен кербіппет. Оның атын бұл білеген әйте пандемия тұран өтеудік түмсеветебет, бұл кәнеттен бүйге кенелер тән ұпытыламыт. Кенелер көрдік әме түмтсөбітін де қайық бөттен әрінлер әбіт. Бұ күрдің естеннен әбәйлер күннәғі түбіктен бұз бұлан кәскілләғі кәрәхілі тұппыттар. Инікетін да айыр тұтар бағалара әлбәқ.